Usai diguyur hujan dan terendam banjir, sejumlah jalan di ibu kota rusak dan bergelombang. Jalan yang rusak ini tampak di Jalan DI Panjaitan, Jakarta Timur, Jalan Raya Cilincing, Jakarta Utara, dan Jalan MT Haryono, Jakarta Selatan. Sejumlah jalan di ibu kota rusak dan berlubang atau bergelombang setelah beberapa waktu lalu diguyur hujan serta terendam banjir. Salah satunya Jalan Raya DI Panjaitan, Jatinegara, Jakarta Timur ini. Rabu siang, pengendara terpaksa harus memperlambat laju kendaraannya saat melewati jalan tersebut agar tidak mengalami kecelakaan. Lubang di jalan bervariasi, dari diameter 50 cm hingga hampir 1 meter. Kondisi jalan yang rusak ini ditemukan di sepanjang jalan DI Panjaitan dari Cawang menuju Jatinegara. Ruas jalan ini biasanya tergenang air saat hujan. Sangat berbahaya, apalagi kalau misalkan kita lagi ngebut, banyak jalan bolong. Mudah-mudahan bisa dibenerin lah. Ini kan sebagian nih udah ada yang ditambal nih Pak nih. Nah itu tambalannya rata atau bergelombang seperti apa sih Pak? Oh biasanya Pak tambalannya nggak rata, bergelombang, itu sangat berbahaya lagi. Sangat. Selain di Jatinegara, kerusakan jalan juga terjadi di sepanjang Jalan Raya Cilincing, Jakarta Utara. Jalan yang kerap direndam banjir pada saat musim hujan ini Rabu pagi kondisinya banyak berlubang. Banyaknya truk kontainer yang lalu-lalang membuat kerusakan jalan semakin parah. Kerusakan jalan ini kerap menyebabkan kecelakaan lalu lintas, khususnya pengendara roda 2. Kemarin aja berapa orang yang jatuh? Motor, rem jatuh, kan karena itu kerikil-kerikil aspal kan pada naik, rem pada jatuh. Sedangkan di Jakarta Selatan, sejumlah kendaraan baik roda 2 maupun roda 4 melintas tak stabil karena bergelombangnya jalan di sepanjang jalan MT Haryono menuju Gatot Subroto. Para pengendara berharap pemerintah segera memperbaiki jalan yang sudah rusak agar tidak membahayakan pengguna jalan raya. Tim Liputan, CNN Indonesia.